Musica Hai soffiato Sto soffiando Soffi caldo E beh scusa non sono mica un condizionatore Ascosta Scosta qui Adesso mettiamo un bel lenzuolo bagnato Dici che va bene? No no niente lenzuolo bagnato In questi casi l'unico rimedio è una bella chiara d'uovo sbattuta Non è la febbra Eccola chiara d'uovo No Piano piano Spalmare la chiara d'uovo è un'arte Se permette scusa Sono anni che Adesso mettiamo la chiara d'uovo No lì no No veramente non ho ancora cominciato Mettiamo un po' qua No lì no Allora magari un po' qua No lì no Allora un po' No No lì no Allora magari un po' qua No lì no No neanche qua Allora sai che c'è la chiara d'uovo la metto qua Ah che sollievo Io l'ho sempre detto La chiara d'uovo è una mano santa Ah io non mi muovo da qui Ho trovato la posizione Scusi ma colata Dovevamo andare in giro stasera per Rimini A vedere le discoteche Vai tu vai tu divertiti No senza di te io non posso Ma no vai a divertirti che siamo in vacanza Assolutamente senza di te non potrei mai Non avrebbe senso Ma vai che poi dopo Carmela ti fa trovare una bella cena fredda in cucina Non insistere immacolata Io non mi muovo da qua Grazie Nicola Allora Carmela mi fai una fettina di carne Un po' di salata Due pomodori Mezzo litro di vino bianco Molto freddo Diciamo verso le due Due e mezzo Facciamo le tre Grazie a tutti